Sithanda ukubingelelana zihlobo ezithandekayo, sisamukelana kusifundo sethu sesi-8 kuyona le ikota, kota elamandla kakhulu, lapho esifunda khona ngothumo, uthumo lukaNkulunkulu, uthumo lwami. Mina engikhulumayo ngu-Elder u-Amos Maforo. Ngizanxusa abangani bami engilabo lapha esakwaba isifundo sona leso ukuthi labo balibingelele baziveze njalo ukuthi bangubani. Mahlabezulu, ngithanda ukubana ngilamukele lonke kundawana zonke lapho elisizwa khona lisibona likhona. Inkosi elomusa kwangathi ingalenzela kahle. Thina ngalesi sifundo siyabusiseka. Lani ngiyakukholwa ukuthi inkosi ilifumanisa libusiseka. Okhuluma lani nguClainos Maphosa. Salibonani bathandekayo, siyamukelana kusifundo sethu. Simbonga uNkulunkulu kakhulu ngokusinika elinye ithuba lokufunda ilizwi lakhe langokuzwisisa ukuthi kuyini okufanele sikwenze uJesu engakabuyi. Mina nguMisisi Siboneni Mhlanga. Salibonani zihlobo ezithandekayo ngegama lenkosi yethu uJesu. Siyabonga ukuhlanganiswa njalo ngemva kwesikhathi eside lapho sifunda sincedisana ngalokhu uNkulunkulu asithume khona. Okhulumayo nguSikhathele Ncube. Asicimezeni lapho sikhulekayo. Baba oyingcwele osekhaya ezulwini, sithanda ukubonga elinye ithuba osinika lona njalo ukubana sokuzwa lokho osiphathele khona ngesifundo sanamhlanje. Esikunxusayo ubukhona bakho ngesiqu sikaMoya oNgcwele ubana usihumutshele usiphathise sonke sinjengoba sinje ngitsho lababukeli labalaleli siphathiseke ukuze kulolu thumo siyizwise ingxenye yethu ukuzosinika futhi lamandla okubana silufeze lona lolu thumo ukuze ngenye ilanga sokuhle ekhaya ezulwini esebiza amagama amangcwele sonke siwasabele singabayenzileyo intando yakho langomusa kaJesu Kristu ngiyakhuleka amen. Amen. Siyabonga zihlobo, silikhuthaza ukuthi sithathe ama-quarterlies ethu, ama-pamphlet thina esilawo lamabhayibhili ethu sitatitshe sizwe sihluze imibhalo. Isihloko sethu sekhotha le seviki leli lanamhlanje sithi sona uthumo kulabo kwabalendingeko. Uthumo kulabo kwabalendingeko. Zihlobo ezithandekayo, sizananzelela ukubana ikota leyi sikhuluma ngothumo lukaNkulunkulu, uthumo lwethu. So sizabe siqumaquma siba lezigaba ukuthi kanti uthumo lolu lumele luye kubantu abanjani. Ngihle ngikhumbuze ababukeli labalaleli ukubana kukhona esiyabe lokho sinikana khona okuyimisebenzi esimele siyenze, ngoba sithe sisungula likota sathi thina ake nisime ukukhuluma senze konke lokho esikufundayo kungapheleli ekukhulumeni, siyekwenza siku-aplaye kuzasenzela kuhle. Zihlobo zami, kanti nxa sikhuluma thina ngalabo abantu abalendingeko ngabantu abanjani? Abantu abalendingeko, Elder Maforo, siyabe sibalisela abantu abafana lezintandane. In fact, indingeko, wonke umuntu olendingeko kumbe ngoku-physical kumbe ku-emotional kumbe ku-social, ezigabeni zonke. So siyabe sikhuluma ngabantu abasweleyo, impahla kabalazo, abadatshukelweyo, abalambileyo, abafelokazi labafelwa. Kukanti-ke siyagoqela laba izihambi abaswela indawo yokuhlala. Siyabe sikhangele abantu abanjalo. So uNkulunkulu nxa esinika umsebenzi ebantwini abanjalo ufisa ukuthi sikhangele bonke. Ikanti ensukwini zokucina okungani kuyagabha, indingeko ezingani ziyagabha. Ngithemba sizavumelanani lapha abangani bami ukuthi laba abasebenzisa izidakamizwa balendingeko, anti labo ukufa kuqongile. So abafelweyo lezintandane. Khathesi umumo kwesinye isikhathi wezimali nxa ungamanga kuhle, abazali betshiye besiyadinga impilo, batshiye abantwana bebodwa, bonke ngabantu abalendingeko bona labo. All right. Khona ongengeza? Yes. Ukugcwalisa laphana ethinta ngevangeli eliqotho, anti utshilo laphana kuJames ukuthi ivangeli eliqotho yikunakekela laba abaswelayo, izintandane, abafelwakazi. Ngizama ukwelekelela nje ipoint yokuthi abantu bayasidinga, balendingeko, so nxa besidinga asibafinyeleleni. All right. Yes, ngifuna ukugcizelela khonapho nxa ethinta ukuthi indingeko zibanzi. Kunjalo. Esikhathini esiningi sizibuthelele ndawonye sithi khona abampofu, abaswelayo yibo abalendingeko, ikanti ukuthintile laphana ukuthi omunye umuntu uyabe lendingeko elimele emoyeni, uyabe edinga ukufinyelelwa. So ngezinye indlela uNkulunkulu wethu olothando uyasidinga sonke, ufisa ukuthi khona izindingeko zethu zigcwaliseke. Sizakuthola esifundweni. Siyabonga kakhulu Mabosi. Sicela usibandlele indinyana yethu yokwaziwa ngekhanda. Mateyu 25 verse ngelika 40. Yes. Inkosi izaphendula ithi, ngilitshela iqiniso ukuthi loba yini elayenzela loba omncinyane kanganani walaba abazalwane bami, lakwenzela mina. UJesu lapha ekhuluma, ukhuluma ekugcineni. Kuyini esikutholayo ngevesi le kuhambelana lesifundo sethu? Mina engikuzwisisayo yikuthi ulutho engilwenzayo ngilwenzela omunye umuntu. Umbhalo lo utsho ukuthi ngiyabe ngingenzeli lowo muntu phese, ngiyabe ngisenzela uJesu. Bese ngisithi engifisa ukuthi sikukhangele ukuthi ingqondo le inxa ikithi. Hey, ngiyake nanzelele kwesinye isikhathi indlela engipha ngayo kumbe enanzelela ngayo uhlupho lomunye, kumbe kwesinye isikhathi ngibona uhlupho ngingazihluphi ngalo, ngidlule. Uyakuzwa ngizama ukukuletha. So ngicabangile ngathi nxa ngisipha usizo kumbe yini engiyiphayo, ngiyake ngikucabange yini ukuthi angikwenzeli muntu lo, ungenzela uJesu. All right. Wothi ngani, ngiyake ngikhangele ukuthi kwesinye isikhathi kungathiwa kulo muntu odatshukelweyo, okufika kimi yikuthi engingasakufuniyo. Uyakuzwa lapho enzami kuya khona. So bese ngithe ngicabanga ukuthi uJesu nxa sithi nxa lisenzela laba lenzela mina, ngase ngicabanga ukuthi siyakuzwisisa yini ukuthi are we giving to the King of Glory? uNkulunkulu lento yonke. So khona lokho yes, ukuthi kunguJesu elapha, bengingamupha isigqoko sami engasasebenzisi ukuthi uzasiwatsha kanye sihle siphele. So ngicabanga ukuthi indlela uJesu akhuluma ngayo lapha, ufisa sibe lengqondo efanana le yakho, ukuthi sinanzelele ukuthi kasilahleli izinto ebantwini ngoba baswele, kodwa bekufuna ukuthi ngasiyabasondeza ba-enjoye izibusiso lathi esizi-enjoyayo. Liyona liyana iblouse yami engisayinida, yona liyana ithenisi lami engisalini elilomsebenzi, nxa eliswele kangimuphe, ngizwisisa ukuthi kangenzeli yena kahle, ngenzela uJesu. Okunye engikutholayo, engikutholayo okunye ukuthi khona ukwahlulelwa abanye sithatha mhlawumbe sithi ekucineni kwakho konke nxa indodana yomuntu sisiza, yikho engizaba lokuzwisisa ukuthi khona hawu yebo ngilahliwe, kube sengani into emangalisayo. Ikanti-ke engikutholayo lapha yikuthi khona impilo yethu yensuku ngensuku iluhambo oludinga ukuthi khona uJesu simfinyelele, njengoba esitsho laphana usibuka ukuthi khona ngezenzo zethu ezinhle, ngakhona lokho engikunika nika abalendingeko, nginika uJesu uqobo lwakhe. So ukwahlulelwa singabe lokhu esikukhangele phambili, sisenza into singaphatheki, okumele sikwenze kuzasilimaza phambili. Uyazi sikhathi nxa uthinta indaba yokwahlulela, anti ivesi yethu iku-context vele eye-judgment, anti ukuthi abantu bayakwehlukaniswa ngalokho abakwenzileyo besaphila emhlabeni, abakwenzela uNkulunkulu. Ngiyacabanga mafora ukuthi kutsho ukuthi ama-decisions ku-judgment, ukuthi wena wehlukaniswa njengembuzi uye kulahlweni kumbe njengemvu uye kuphileni, kuyadeterminwa yikuthi uphilele uJesu njani kupheseni yabantu abaswelayo, not really ukuthi ngicela sekubhalansisa, not ukuthi sokumele ngisuka lapha isifundo ngani singipha ukuthi ngiyesebenza ukuze ngisindiswe. Kodwa indaba leyi ibuye kuthini? Nxa uJesu simamukele njengamaKrestu, savuma ukuthi kaphile empilweni zethu, bekusitsho ukuthi. Inhliziyo kaJesu sizaba layo, ingqondo yakhe, uzwelo lukaJesu lothando lwakhe luyaba yithi kuzaziphuphumela. Ukusiza abanidi kuyabe kuyi-part of i-nature yethu, then siyabe sisindisiwe. Okay. Ya, ngilokunye, elder, laphana engikunanzelelayo kuyona le ivesi esiyifundileyo, uvesi ngu-40 la. Uthi ngilitshela iqiniso ukuthi loba yini eliyenzela laba abancinyane. Ngobani kanti laba abancinyane? Sebekuthintile izikhuluma ukuthi abantu abanjani, abampofu, abalendingeko, labantu abaye belimele emoyeni. Phela imali ungaba layo, but ungela kuthula. Abe sesithi uJesu, "Peace is wealth." Nxa ufuna ukuthula, babukeli labalaleli, kudinge kuJesu, ngoba uyinkosi yokuthula. Phansi laphana okungithathekisayo uthi abazalwane bami. Ngezinye indlela singabazalwane sonke kuma-communities esiphila khona, ezigabeni esiphila khona, wonke umuntu. Iviki ephele besikhuluma ngokuthi ngubani umngane? Ngumuntu olimeleyo odinga usizo lwakho, kungakhathalekile ukuthi uyamazi kumbe Uba kawumazi. Umazi. Yabona. Alright, ulethe enye indaba yabangani. Ake sike sikhangele indaba yabangane, ukholo lwabangane. Ungakhangela uLuka ngu-5, ivesi ngu-17 to 26, kule ndaba enye ethathekisayo engizafisa sike siyibale. Akusibalele indaba leyi ngokushesha, Maphosa. ULuka ngu-5, ivesi ngu-17 to 26, sibe sesiphuma lezifundo esizitholayo lapha. Ngelinye ilanga elokhu efundisa, kwakuhlezi khona lapho abaFarisi labafundisi bomthetho ababephuma emizini yonke yaseGalili, abanye bevela eJudiya laseJerusalema. Amandla enkosi ayekhona kuye ukuze asilise abagulayo. Kwafika amanye amadoda ethwele owome umhlubulo ngecansi, bezama ukungena laye endlini bambeke phambi kukaJesu. Bathi sebehlukile ngenxa yokuminyana kwabantu, bakhwela ephahleni, bamehlisa phansi ngesikhala, bamuthi qithi phakathi kwabantu phambi kukaJesu. Kwathi uJesu ebona ukholo lwabo wathi, "Mzalwane, izono zakho sezithethelelwe." AbaFarisi labafundisi bomthetho bakhonona bathi, "Ungubani yena lo umuntu okhuluma inhlamba na? Ngubani ongathethelela izono ngaphandle kukaNkulunkulu kuphela na?" UJesu wayekwazi abakucabangayo, wasebabuza wathi, "Ngokungani linakana izinto ezinje ezinhliziyweni zenu na? Yikuphi okulula, ukuthi izono zakho zithethelelwe, loba ukuthi sukuma uhambe? Kodwa ukuze lazi ukuthi indodana yomuntu ilamandla emhlabeni okuthethelela izono," wasesithi koyisilima, "Ngiyakutshela ngithi, sukuma uthathe icansi lakho uye ekhaya." Masinyane wathi lothu phambi kwabo, wabutha ayekade elele phansi phezu kwakho, waya ekhaya edumisa uNkulunkulu. Wonke umuntu wamangala, badumisa uNkulunkulu, baba lesithuli, bathi, "Lamuhla sesibone izimanga." Alright. Siyabonga, Maphosa, ukubalelwa kuhle. Sifuna ukubana siphume lezifundo esizitholayo laphana. NguJesu ekhuluma lapha, uhlangana labangane abaza lomngane wabo ukuthi azinjani azokwelatshwa. Kuyini esikufundayo? Isiloyiso sikaJesu yikuthi sifuze laba bangani. Kuyini esikufundayo endatshaneni leyi eyenzakalayo? Ngela sithi so, Maforo, kwesinye isikhathi umthwalo uba nzima nxa uwedwa, kodwa ngenxa yokuthi uyabulomngane, singakhuluma ngoba sonke lapha silezimuli esiphuma kizo, anti phela omunye wakho kumbe sephathekile, kudinga ukuthi uthathe i-action, so kuyabe sokufuna uthole usizo lwakho naluthole masinyane, udinga abantu abangamncedisa. But lapha nxa ubala ivesi, iletha ukuthi kulomgoqo thizeni, abantu sebevimbile phela, abaningi. Umpikitsha lo unzima ukuthi wena uwuthwale wedwa. Sithola abangani abaseduze bethwala lo muntu ngesituation. Nxa ngikukhangele, kwakungavumi ukuthi bangathwala umuntu bayengena la ephahleni, so kwakudinga ukuthi bayedinga iladder. So kwesinye isikhathi empilweni sidinga uJesu onguyi-stepping ladder ukuze sikhwele kunhlupho esihlangana lazo. So, mina engikufundayo lapha, Maphosa, ukungezelela khona lokho, yikuthi nxa sokule mgoqo kumele umuntu azuze usizo. Hhayi, akudingeki uku-give up. Akudingeki ukumiswa yimgoqo, ngoba umgoqo wawukhona lapha, njengoba usutshilo, kwakungabantu abaningi, ixuku, kungadluleki andi, kodwa mina mbona besiba aggressive. Kudinga phambili. Ya, ukuya phambili ngesibindi, singabuyeli emuva, ngoba injongo abalaya abangani laba yikuthi umngani wethu kumele azuze usizo, and sibona besiba innovative, ukuba ya, besiba lelinye icebo, besiba lecebo, bengaphelelwa licebo lokuthi umngane azuze usizo. Ngicabanga ukuthi as njengamaKrestu bekufanele ukuthi sibe lo moya onjalo okungaphelelwa yimicabango ukuthi ha, mina ngenze lokhu, but still umuntu sele engasizakalanga. Ngike ngize ngacabanga ukuthi kwesinye isikhathi ngingathatha umthwalo wokuthi ngifuna ukusiza umntakamakhelwane, kodwa engxenye ngokuya nge-school fees, like mbe ngithathe i-education yakhe yonke, ngithi ngizayifunda anti, but engxenye ngokuswelakala kwenhlanhla, ama-resources amphelile lami phambili, bese kumele ngime yini sokungumgoqo lo? Bekumele ngithathe elinye inyathelo, maybe ngimzuzele ukusizwa ngamanye ama-organizations abakhona, kumbe ngenzeni, but okumele ngibe lakho yikuthi ngi-accomplish i-goal, umgomo kawugcwaliswa. Okay, khonapho sitsho uMrs Mhlanga, engikutholayo ukuthi khona abangani laba, ukuze icebo labo lifezeke, kutsho ukuthi babebambene, ngoba abantu bengabambananga kwakungenzakala agcine sewile, mhlawumbe besamkhweza khwalo ephahleni. So kuyadingakala ukuthi khona kukho konke esikwenzayo sibe lokubambana, futhi nxa sivumelana ukuthi khona njengabangani kumbe njengomngani ngifuna ukuyasiza, akube lokuvumelana lokusebenzelana ndawonye. Bese ngithintwa futhi lukholo lwabo. Ukholo lwabo aluphathisi bona bodwa, luyachaphakela lakubangane. Bese ngizibuza ukuthi kambe mina abangani bami sibili engichitha isikhathi labo emsebenzini, ngixoxa labo, even nasefonini yami engihlezi ngikhuluma labo, kambe bayabhenefitha yini kukholo lwami? Ngoba ngiyakwazi ukuthi abantu silobunzima ukutshiyana kwethu, even ezimulini, kambe bayabhenefitha yini? Bese ngicabanga futhi ukuthi kujayelekile kumbe kule saying ethi khona, Amaphosa, kuthiwa khona when times are hard, friends are Are few. few. But khona abangani laba kunjalo kunzima, bahlala phansi babuye le strategy sokuthi khona simsize njani omunye. Bese ngizibuza futhi ukuthi abangane, who are your friends? Ngobani abangani bakho? Sila wena abangani, silomsebenzi wokuthi khona asihambeni siyekwenza abangani kuze kube lula futhi ukuthi, elder, sikwazi ukubana sizwe lezi ndingeko, ngoba nizazwa njani indingeko vele nxa singasobangani? Yes. Ukuletha kuhle, Mandlo, ukuthi nxa kulolutho oludingwa ngabazalwane, nxa sinje asivuleni amehlo, sihambe sibone okulendingeko, sibe labangani, bese si-attend ama-needs abangani. Maphosa, khangela i-quotation le ku-Testimonies for the Church, volume ngu-2, ethi ungalindeli ukuthi utshelwe. Uyayibona? Ya, ngiyikhangele lapha. Yes. Singalindeli ukutshelwa owethu umlando. Vulani amehlo njalo nanzelelani abasilangathelelayo. Thina sizenze sijayelwane labangenelisiyo, abasebuhlungwini njalo labadabukileyo. Kasingasifihlini kibo njalo singenqabeli izindingeko zabo. Alright, kuyini esikufundayo ku-quotation le? Testimonies for the Church, volume ngu-2, ipage ngu-29. Kuyini esikutholayo lesimele sikwenze ukuthi sivale indaba leyo yokuswelakala kwabangani, sibe labantu esibancedayo? Nxa sibuyela khona phana ngaforo, even laphana, oh, abangane laba kabahambisi lo muntu emuntwini, bahambisa umuntu kuJesu. Thina kade singavelelwa zinhlupho, uzokuthi hayi, kulobani okwanisa lokhu? So sithola laba abangane bathi, a-a, asithatheni umngani wethu, bayamnakanela la ukuthi bamthwale. Ngithola i-teamwork. Yabona nxa ulabangani, anti vele thina silama-values ethu akhuluma ngabo-team work khona kuyana even la ngikhaya ukuthi lisebenze ndawonye libambisana. So nxa sesibuya lapha kuthiwa kasilindele ukutshelwa owethu umlando. Thina lapha siyasimelela ukuthi kubuye iprogram ethile ukuze siyesebenza. A-a, i-witnessing yi-full time vele kayiso yimpilo inhlala yenza, so kumele lokho kuyinto kuphume kithi. Uyayizwa, ungikhumbuza ezinye inkulumo esizenzayo esake sizikhulume ezokuthi hayi antshelwanga umntana omfowenu kasekho esikolo kala uniform, hayi antshelwanga. Kumele likutshele. Do you know ukuthi ngicabanga into kaJobe kulesifundo esake sasifunda ukuthi uJobe kuthiwa wayehamba house to house elenjongo yokudinga inhlupho zabantu. So i-quotation le ithi asivuleni amehlo vele, indingeko zikhona all around us. Siqaqelwe zindingeko okumele ukuthi sivule amehlo kumbe sikukhulekile ukuthi sicela usitshengise Thixo, usenze sibone lapho okumele sisebenze khona, ngoba kwesinye isikhathi sibili uyayi-turn blind eye kodwa indingeko ifikile. So asifuzeni uJobe ukuthi asidingeni inhlupho. This is why ngiyacabanga mafora ukuthi uJesu yikho wathi ngakho hambani. There is no way mafora ongaba khona ongabazazi indingeko zabantu ungayanga kibo. Uye kibo. Yes, so umcabango wokuthi ngakho hambani ubusitsho ukuthi nxa sesiyatshumayela ivangeli ebantwini house to house, kulapho kuyavela khona imithambo eminingi yomsebenzi kaNkulunkulu. Sizathola abagulayo, sithola abalambileyo, sithola abadatshukelweyo, sithola abangayesikolo, abaswele, abagogekileyo, abadabuke emoyeni. That's when we will minister, yikho lapho esizafinyelela khona indingo. Singazivaleli. Hayi, singazivali. Kuthiwa ungacathi abantu Khona lapho, bayacaca. Elder. Yebo. Yes, uthintile uMaphosa ngeprogram ukuthi isikhathi esiningi siyalindela ama-program. Yes, uSibu wasethinta laphana futhi ukuthi khona kuthiwe sihambe and for sure ama-program aqondile, lokuhamba kuqondile, kodwa ungananzelela vele indaba yethu le eyoku-evangelize, ngoba ngithi yokutshumayela lokufinyelela abalezindingeko, sivele siphakathi kwayo. Liphuma lisatshona ilanga, ngivuke ekuseni, ngigeza, ngisemsebenzini, uNkulunkulu uyabaletha khonaphana endleleni, emsebenzini engitshona khona uyabaletha. So ungakhangela futhi lakwisifundo seviki ephelileyo kade kuthiwa khona ngubani umakhelwane wakho, antshi yabona ukuthi asomuntu obumplanile kodwa uNkulunkulu umlethile kuwo ukuthi khona nawo lo mngane yena lowo asomuntu omcebileyo omplanileyo ukuthi khona ngubani enza uyamsiza. But ekuhambeni kwethu kwensuku ngensuku asiqapheleni, asikhangeleni, ngoba kusangenzakala ukuthi khona ngisalindele ukuthi mhlawumbe kuzabuya umuntu othile kwenye indawo kutheni, kodwa bakhona amapholisa khonaphana esigabeni kumbe emsebenzini lapho tshona khona. Bakhona abadinga ukuthi sinjani bafinyelelwe. Ngize ngikhumbule omunye nxa sasixoxa ukuthi khona yazi kulo muntu othile ophuma ejele, uthe ephuma ejele wathola abangakibo sebethuthile, abasekho, sebekabaziwa ukuthi babuye ngaphi, so akula muntu ongamgcina, usezitridini. Ngiyamanga ukuthi kathi i-church vele ingaphi, kanti vele ama-church ayenzani? Umuntu wayethunywe kuye ukuthi nangu usize wena lokho okubonile uthunywe kuwe, kuthunywe kuwe. Singakhangeli abanye abantu. Ngoba kwesinye isikhathi sikhangela ama-programs, sisole i-church, sisole ubani, sisole ubani, ikanti-ke mina ngenzeni? Ngoba kuqonde mina kuze kimi. So lokuthi usathane khonapho Sikha uselethe indaba yokwesaba. Anti safunda kuliyani iviki ngo-Abraham wayengenisa izihambi, sesingathi hayi, it's not safe lezi nsuku, akuvumi. But angazi, uNkulunkulu kasinike umoya wokuzwela abantu abangela ndawo zokuhlala. Njengomsamariya lwana olungileyo, anti wathatha iriski. Wayelakho ukuthi kuthiwe khona wena uzumtholele imeli, kutsho ukuthi ubungaphi wena. Lamapholisa engamhlupha mhlawumbe. So nxa indaba ngikhangela nje. yokukholwa ile risk. Singafuna ukuthi si-analyze kakhulu ukuthi ngakwenza lokhu. Kuzani asisoze senzeni. Angithi bena Elder, ungakayikhatshana. Indlela- Ngifuna ungakayikhatshana ngilayithela lapha ukuthi uNkulunkulu usibizele ukuthi sifanele labangane laba ngokuletha abalendingeko kuJesu. So thina sibizele ukuthi sibizele abantu, silethe indingeko kubani? KuJesu. So umsebenzi lowo manje awudingi i-eloquence, awudingi ukuthi uyisazi ani laphana sithole igqwetha kulesiyani isifundo. Kudinga ukukholwa, izenzo, ukubekezela lenhliziyo efisayo ya. Yes, sibe lokukholwa njengoba sisitsho uMaphosa, indaba yokukholwa iqakatheke kakhulu, ukholo lwabangane lwamsizayo. Asigijimeni lapha sike sikhangele indaba ekuJohane lapha. John 5. UJohane ngu-5 ivesi ngu-1 kusiya ku-9, asayikuyibala le ndaba ekuMark ngu-1 ivesi ngu-23 to 28. Singazikhangela zona lezi ndaba. KuJohn 5 sihlangana lani lapha? UJohn 5 ukhuluma ngendaba yendoda eyayisechibini leBethesda for 38 years ingatholanga usizo, ngoba yayisithi ithi ingilosi yayifika izamazamisa amanzi, owokuqala ukungena emanzini ubethola ukusila. So uJesu ufika khona laphana, ayithola indoda injalo, uyafuna ukusila yini? Abe sesithi angilamuntu, angilamuntu. So ya, yindaba esiyithola indoda ku-John leyi 5. Mhlobo esikutholayo yikuthi yayilani, yayilendingeko. Yayilendingeko. Number 2, ekuMark ngu-1 verse 23 to 28. Mark. Sithola iphi indoda? Sithola ke indaba yendoda lamadimoni, right? Yeah, esinagogeni ukuthi uJesu efika kuphela wahle wabanjwa imimoya. So la yile ndingeko yokufuna ukudinga ukukhululwa emimoyeni emibi. Right, so nxa usitsho mhlobo, lapho esihamba khona, lapho esikhonza khona mandlo, kulabantu abalemimoya abafuna ukukhululwa, kulabantu abagulayo abafuna ukusizwa, kulabalambileyo, lithintile abantu abatshiyetshiyeneyo. Sifuna ukuthi sike sikhangele indlela uJesu ayekwenza ngayo. Singakopa indlela kaJesu bese sibona ukuthi wayesenza njani, ngoba indlela kaJesu yodwa engenza senze njani, siphumelele. Maphosa akumbalele lapha i-quotation le ku-Ministry of Healing, upage ngu-143, ubale yona leyo kuphela bese sikhomenta ukuthi kanti indlela kaJesu kuyini esikutholayo. Uthi lapha umlobi udade White, indlela kaKristu kuphela yiyo ezasipha impumela yeqiniso ekufinyeleleni abantu. Umsindisi wayehlangana labantu njengalowo odinga okuhle kubo. Watshengisa ukunaka kwakhe ngabo, wafinyelela indingeko zabo njalo bathola isiqiniseko kuye. Wasesithi kubo kabamlandele. Kulemcijo emihlanu elaphana esingaphuma layo ku-quotation yona leyo, ukuthi uJesu wayesenza njani. Singahlanganisa lamavesi la, indatshana lezi esike sazithola ukuthi uJesu wayesenza njani. Okwakuqala kuyini ayekwenza uJesu? UJesu engumsindisi wayehlangana labantu njengalowo odinga okuhle kubo. Lapha siphuma lo mcijo okaSawudo, uthi thina singuSawudo wezwe. Yazi ukuthi Kumele uSawudo, singene esitshebeni. isawudo kumele lihlangane, anti that's social, anti phela lokhuya. So isawudo kumele libe khona. So lathi yobana siphila kuzigaba esihlala khona, kumele sihlanganyelane labantu, even abezibuthi sibe khona kuma-committees ona lana, kuyasincedisa. Singazigezi, sibe phakathi komphakathi, yikho kuthiwe Kuyasincedisa ukunanzelela indingeko. Singananzelela indingeko sesithatha i-action, kasihlali kodwa sesithatha ini, inyathelo, Inyathelo. ukwenzela ukuthi abantu labana banjani bathole ukuthi ngempela lo muntu uhamba lo mthungameli onguJesu. Khonapho uthi khona uMaphosa, uJesu wayehlanganela labantu and simthole seBethsaida. EBethsaida lapho kwakulabantu abalemikhuhlane etshiyeneyo abadinga ukwelatshwa. So kwesinye isikhathi uzananzelela ukuthi maybe mina ngizaqhubeka kuphela, ngivuke ekuseni ngemsebenzini, ngiye etshetshi, ngiyevakatshela izihlobo zami. EBethsaida angikafiki. Awufiki lapho lapho kulendingeko khona. Angikafiki apho. Akhona ama-children's home, kukhona lapho sihlala khona izalukazi lamaxhegu, kukhona okudingakalayo ezindaweni ezinjengalezo, lasezibhedlela kukhona okudingakalayo. Engicabanga ukuthi khona singaphathiseka futhi lathi njengabantu abalindele ukuza kwaKristu ukuthi asefike eBethsaida siphathise lathi njengoJesu waphathisa eBethsaida. Siyabonga. Okwesibili? Okwesibili kuthiwa wasebazwela. Asiphonge ukuhamba suke sibukele. Ungabi alright. Kodwa uzwelwa lufundiswa. Alright. Kunjalo. Ya, i-attribute kaNkulunkulu, yikho simdinga uNkulunkulu ukuthi abe phakathi kwethu. So kuthiwa wayebazwela, wayemuvwa, wayethinteka ngendoda elele 38 years ikhonapho. So bekudinga ukuthi nxa silenhliziyo enjalo maforo. Besizathinteka, and nxa sesithintekile vele akuvumi ukuthi uhlale. Ungathinteka vele, ukuthinteka kuyakusa ku-action, uzakwenza something ngakho. Sesiya kupoint yesithathu. Yesithathu. Singakafiki khonapha kwesithathu, uyakwazi ukuthi nxa umuntu ekutshengisa uzwelo, etshengisa uyathinteka ngesimo sakho, kuba lokunye nje phakathi, kuba lobungane obunye obudalekayo ukuthi umuntu uyangizwela. So ngicabanga ukuthi khona yona le strategy kaJesu iyaphathisa sibili ukuthi nxa singangena enyaweni zomunye umuntu, sesifikile lapho esifike khona, sizwe lathi ukuthi and for sure kunjani, kubuhlungu. Mandlovu. And then lo muntu uzasizamwina. Igeneration le ngeyabantu abangazweli muntu, ukuthi umuntu etshona abantu bathatha impikitsha. Etshona Ama-accident, emanzini, umuntu engelazwelo. So kudingakala ukuthi sibe lozwelo, sibe khona lapho umuntu akhona, ofelweyo, ogulayo, sitshengise isympathy leyi, sibe layo umuntu i-empathy leyana. Okwesithathu, Maphosa. Okwesithathu, wafinyelela indingeko zabo njalo bathola isiqiniseko kuye. Uyabona ukuthi umuntu ungagqoka isicathulo sakhe, anti sikhuluma ngomuntu olimeleyo, mina ngifika uhlupho lwakho ngiluthathe ngilwenzo lwami. Anti laphana sitholelwano ku-last week, laphana kusifundo sa-last week, umSamariya. Sesiyabhadala le bhili yomuntu lo olimeleyo. So uJesu wasibhadalela ibhili eCalvary, so lathi kumele sithathe indingeko zabantu sizenze zethu. Kungapheleli, Maphose, ekuzweleni. Kulabantu abaningi abafikayo babone bazwe, kuphele ngokuthi shame kuphela. Uyakwazi ukuthi kwenziwa kuyini, Maforokolo? Yikuthi kangikho ezicathulweni ekade ithintwa ngusikhala pha, kangingeni emumweni womuntu, ngiyabe mphandle, so angithintwa yilutho. Yikho ngizathi shame, ngimchiye lokhu enjalo, ngingamgcwaliselanga indingeko. Then ekucineni kwakho konke sengimchiya elesiqiniselo sokulandela sikaJesu Kristu ukuthi mina lowo engikufinyelelayo ngikufinyelela ngoba ngilo Jesu Kristu, okuzamenza laye ukuthi azizwe elethemba ngalo onguye omfuqayo. All right, yes, abantu bafunde babe le confidence kuwe, bakwethemba. Ngithi phela bese sibakhomba kubani? KuJesu. So singenza khona lokho, zihlobo zami ezithandekayo, kuthiwa indlela yona le yiyo yodwa engaletha ukuphumelela okuqotho. Okunye lokhu yidrama, ngamagemu esiwenzayo. Nxa sifuna ukuthi sinqobe, izihlobo ezithandekayo, ake silandele indlela kaJesu yokufinyelela abantu. Angithi phela bese kuthiwa ngeke senza zonke lezi zimanga kumbe uJesu ayezenza, angithi phela, but kule ndlela lathi singazenza ukuthi sifinyelele kubantu bakithi. Abantu. Abantu, yes. Yiziphi lezo ndlela lathi singazenza ukuthi sithinte abantu? Kuthiwe uJesu ama-footprints akhe ayetholakala kwabagulayo. Ulapho kwakusiba le need khona, kulapho awuthola obungathola inyawo zikaJesu zikhona. So kusitshona kwabagulayo, kasihambeni. Ngiyake ngicabanga ukuthi kwesinye isikhathi siyake senzeni ngabantu esimemezelanayo echechi, sincedisane ukuthi hhayi, ubani uyagula, limbone engekho echechi, ubani uwelwe yilokho. Silomthwalo yini njengabazalwane, njengemuli yokukholwa, ukuthi siyethwalelana umthwalo, simvakatshele, sihambe siyemsiza ngalokho akudingayo? So bekumele siye kwabagulayo, kwabalambileyo, ye asibapheni ukudla. Kule vesi engiyithandayo, ngikhumbula ithe, kusizani ukuthi uthole umfowenu lambile, ubususithi, "Hayi, hamba, uza kusuthisa, inkosi ikubusise"? So uNkulunkulu befisa ukuthi abalambileyo siyabapha ukudla, abampofu sibancedise, sikhuluma even amazwi e-encouragement kulaba abadabukileyo, laba lenhliziyo ezikhathazekileyo. Khonapho Mhlanga, nxa ukhuluma ngezindingeko, singakhangela igeneration esiphila kiyo, liyakwazi ukuthi khona izindingeko vele akusadingi ukuthi khona ngicabange kaningi ningi, zivele zisegcekeni, siyazibona. Uzabona nampana abantwana sebesele bodwa, abazali mhlawumbe sebetshonile bonke, zintandane zodwa. Abanye uzabona, Maphosa, ngabantu abatsha, engumntwana kalamsebenzi, mhlawumbe engumntwana sengumzali, engumntwana enjalo. Uthi ubona ukuthi yalo mntwana vele uzamfundisani la engumntwana? Ukhangele khathesi, umhlaba wonke jikelele, elder, kukhulunywa indaba zama-drugs asephambanisa umhlaba. Kuye ungakhangela labantwana sebengena kikho bengananzeleli, bengaboni. So ineed, kumbe ngithi indingeko zikhona, zigcwele, okwethu ukuthi kasivuleni amehlo, Sivule amehlo, sinanzelele, bese singena-ke sithi address izindingeko. Alright, siyabonga kakhulu. Singayi khatshana, elder, ngifuna ukufithizela lokhu kubabukeli labalaleli. Kumele sihlanganyelane labo lendingeko zabo, sichithe isikhathi sidingisise. Kungabi kuphela ukuthi singahlanganyelana labo kuphela, but indingeko zabo sidingisisa i-cause, ngoba okunye umuntu uyabe engazenzi. Kuyabe kusukela ku-background yakhe abe bekhulele khona. And futhi akupheli, anti ngoba number 2 itsho njalo, ithi izinhlupheko zinjani, azipheli, akungabi ukuthi namhlanje So mhlanga. Asibeni khona, angithi phela zingapheli, si-attende, senze our best, angithi phela. Right, ake sikhangele njengoba utshila azipheli umhlaba lo khathesi. Olunye uhlupho esilalo ngolweziphepheli lezihambi. Ungabhoda umhlaba wonke ubukele i-news, abantu bayasuka lapho abahlukunyezwa khona ngenxa yepolitiki, ngenxa yama-natural disasters lama-economic challenges all over the world. Iningi labantu basuka bafuna ukuya eMelika, abanye bayaqansa baye e-Europe. Abantu badinga indawo zokuyaphephela. La kwelakithi khona lapha zikhona iziphepheli, zikhona izihambi, akula ndawo engela zihambi. So nxa kulabanye abantu abalendingeko, ngiyazi selike lahamba, ngithi vele nxa usendaweni kumbe uselizweni elingasilo lakini, kulamanye amalungelo oyabe ungelawo, angithi phela kulezinye inswelo oyabe ulazo. Ulazo. UJesu kusifundo sanamhlanje uzama usilethela enye indlela futhi. Nampa abantu asimele sinjani bakithi, sibafinyelele abantu abalendingeko. Ungakhangela uMateyu ngu-2, ivesi ngu-13 to 14. UJesu laye waba yisihambi, anti siyakhumbula E-Egypt. engumntwana Yes, eBethlehem. Exotshwa, egijinyiswa ngubani? NguHerode, anti siyakhumbula. Kwezinye izikhathi kuba njalo, angithi phela kube lo muntu kumbe izimpi. UJesu wakhuluma ngaso ukuthi kuzaba lezimpi lamahungahunga ezimpi. Kuyalwiwa khathesi eRussia le-Ukraine, kuyalwiwa ePalestine, kuyaxokozela, ngithi phela nxa kulwiwa vele kuba lani leziphepheli. Simele sibaphathe njani laba bantu labazinye inkolo, angithi phela sibaphatha njani laba bantu abangafani lathi? Ngicabanga ukuthi Maforo, bekumele sibe deliberate ukuthi sincedise abantu laba. Senze imizamo. Mhlawumbe kulomcabango omuhle owebandla engiwuthandayo, owama-centers of hope, ukuthi besingakuthatha kube semahlombe ethu ukuthi sibe le ndawo enjalo. I-create center. Yes, ukuba la indawo enjalo, sibekwazi ukuthi loba ngubani ongumhambi, kuthiwa ama-stranger wona, izihambi zona le, sizamukele, sizigcwalisele indingeko zazo, siziphe indawo yokuhlala, siziphe ukudla. So bekuza kwelapha abantu abaningi, ngoba uNkulunkulu, mina ngiyakukholwa ukuthi ulozwelo futhi ulonakekelo olufananayo for umuntu wonke. Akulandaba uswele kumbe uyisihambi kumbe utshaywe yimpi yakulendise e-DRC, but uNkulunkulu i-care, ule equal care for everyone. Yikho ubona ko-Israyeli kwakulomthetho wokuthi izihambi lama-strangers labantu abanjani njani banakekelwe njani. So uNkulunkulu, i-mission to the needy isemahlombe akhe, isemahlombe ethu. Vele uyatsho ukuthi abampofu lizahlala lilaba, ngithi phela badinga usizo. Singayi khatshana. Umhlango uthinte enye indaba e-serious lanamhlanje, eyinhloso kaThixo ukuthi lakathesi, namhla i-Tuesday, mhlobo, kade singabe ungaphi, akuphakathi kwe-house of healing, house of hope, ku-prayer band, anti vele? Kakhulu. So khona lokho kuyadingakala ukuthi kasibeni le ndawo eziningi emabandleni ethu, ukuthi umuntu angafika, yes, sebejayele ukuthi e-church abantu phela abanye sebebuya ngabomu ukuthi hayi, e-church ngiyathola usizo. Kanti lapha aphuma khona elalo usizo, but asibeni njengebandla sibe lelihlo lokukhangela ukuthi umhlaba udinga indawo zokuphephela. All right. Kukhona lapho ungananzelela vele umhlaba lo suxubene. Ungabe lokhu ubambelele ukuthi wena udabuka ngaphi, uzibani, amasiko akini athini, uzabona ukuthi indaba yangikhona uzayikhutha, ngoba vele suxubene umhlaba. Abanye basuswa izikolo besiyafunda, abanye besiza ngapha njalo bezofunda. Umhlaba wonke jikelele vele sixubene ngezizathu ezitshiyeneyo azithintileyo phana umhlanga. So-ke kuyadingakala ukuthi khona sithi go an extra mile, sithathe umganga sibili wokuthi sihlale Sibe phansi, deliberate. Sibe deliberate. Kwesinye isikhathi mina ngiyangithanda ukukhuluma ngami ngingedwa. Ngoba singawuthatha kwesinye isikhathi sifake ebandleni kumbe kuprogram ethile, kucine into yangikhona ingasahambi, kumbe senziwa ngabanye abalutshwana, abanye sebecatshe ngemuva. So-ke ngiyazibuza mina ukuthi nxa ngingakhangela lapho engikhona khathesi, abantwana bezikolo ababevela kwamanye amazwe bezofunda la, kumbe ngosomabhizinisi abavela kwamanye amazwe bezo-establish amabhizinisi abo khona lapha, abangakhulumi ulimi lwami, abangalwaziyo, ngibafinyelela njani? Ngokwesinye isikhathi babedinga usizo ezibhedlela, siyahlangana emtshoveni, konke edolobheni. Sekudinga ukuthi khona nomunye asizibuzeni ukuthi mina ngenzani, ngoba asikuthi khona ngabantu abaswelayo bodwa kudinga ukuthi khona ngize ngikhiphe esikhwameni. Okunye vele akudinga imali, ngoba isikhathi esiningi ngiyananzelela maphosa abantu sibaleka sicatsha khonapho. Emalini. Imali ngizayithatha, okunye akudinga imali. Kumbe kumele kwenziwe ngabantu. Usikhama for ngikhumbuze enye into esingayenza nti mina like kuma-boarding schools, mina sasifunda labantwana abavela eBotswana, abanye abavela eZambia. So babesiba lama-guardians awala, uyakuzwa? Ungaba ngomunye onjalo oba yi-parent yabantwana abanjalo, ubancedisa ukubanika i-emotional support lendingeko ezincane ncane eziyabe zidinga umzali, ngitsho ku-personal level eyokuthi singaso-organization, izinto ezincane esingazenzela labo abakwamanye amazwe abangela culture yethu, abangela limi lwethu, sikuthathe kube semahlombe ethu ukuthi silethe whatever ncedo abaludingayo. Angabona kulokunyaka kunanzelela kwenye igrosa, abantu abathile benanzelela ukuthi khona lo muntu lapho setshayisa ethilini, ulimi lwethu kalwazi, lekwazi bakhetha ukwenzani? Bakhetha ukuthi bakhulume ngaye, bamchothoze ngoba kezwa, and for sure wayengezwa, bahleka bonke abanye abantu. So-ke ngicabanga ukuthi khona lokhu kumele sikhule kikho, sikunanzelele, ngoba ungathi ukuthi mhlawumbe wona la abantu abehlekisa ngalo muntu, abanye ngabathwele iBhayibhili lina leli esilifundayo. Right, so zihlobo zami, esikuvumelanayo abantu esishiyane labo maphosa bali Deuteronomy 10:19 ukufithizela lokho besikhuluma ngakho, ukuthi iBhayibhili kalithulanga ngendaba yona leyo. Ngizahle ngicommente ngingabala la. Uvesi ngu-19 la, uthi yena, ngakho kuzamele lithande abezizweni njengoba lina lalingabezizweni eGibhithe. Lapha kule ndaba la, izikhulumi nxa kade zithinta indaba lapho ukuthi kumele sikhangele amaKristu kanye labangakhonziyo, labo bayadinga ukuphephela. So nxa sikhangela lapha abantwana bakwa-Israyeli, likhumbule ukuthi uJesu kwathinta uMateyu 2, kwathiwa kababalekele eGibhithe, kodwa sikhumbule ukuthi inhlupho futhi zabuya zabalanda eGibhithe, bahlangana le nhlupho. Kodwa umlimi usekhuluma ukuthi sukani eGibhithe liyezweni lesithembiso, ngibuya kithi namhlanje. Umuntu angadla suthe la uyakhohlwa ukuthi kwaphila eGibhithe. Ngithini? Ngithi babukeli labalaleli, this lesson is a challenge, ibuya kithi as a challenge ukuthi umlimi usinikile ivangeli, yikho ukudla esilakho okwakomoya, kumele sabele abanye, singadli thina sodwa sikugodle. All right. Futhi Siyabonga, khona lapho- zihlobo zami. Yes. Yes, abangangeni kumbe mhlawumbe abafisa ukuba ngamaKristu, befisa ukuthi behawukile ukuthi ngabe lami ngiyaba ngumKristu, bengasabeli khatshana mhlawumbe nxa bebona abanye asebejayele, asebelesikhathi mhlawumbe ngamaKristu, bebona ngani sebesesigabeni esinye esiphezulu, lawo baqalisa benjani bephansi. So sonke sisukela khonapha, sifunda nsuku zonke. Sikhule. Lathi esiphakathi masikunanzelele ukuthi abanye bangakafiki lapho esengifike khona, mhlawumbe ngokuzwisisa ngingabasoli, mhlawumbe konke nje generally esikukhangele ehambeni lomKristu, kasingasoli abanye abangafiki lapho ethini sesikhona Amen. kumbe indlela esizwisisa ngayo. I think likubeka kucace. So abantu bechiyene benjalo, asifundeni ukufinyelela abantu, sithande umuntu odalwe ngumfanekiso kabani? KaJehova. Siyakhuthazwa lapho ukuthi loba kukuncane njani esingakwenza, kuqakathekile ukubana sikwenze. Sizakhangela uLuka ngu-4, ivesi ngu-18, sike sikhangele imission kaJesu ukuphathisa abasebuhlungwini. Ziningi inhlungu, anti sike sazithinta laphana, ama emotional challenges, lalapho abanye bafelwe, abanye baswele. UJesu kanti uthumo lwakhe lwalusithini esungula ukubala, engena ethempelini ebala, ubala sithini? Bala, maphosa. Verse 18: Umoya wenkosi uphezu kwami, ngokuba ingigcobile ukutshumayela izindaba ezinhle kubayanga. Ingithumile ukumemezela ukukhululwa kwezibotshwa lokusiliswa kweziphofu zibone, ukukhululwa kwabancindezelweyo. Right, uvule lo Mateyu ngu-25, ivesi ngu-34 siya ku-40. Singaphikha esikubalayo laphana, but indaba esiyijwayeleyo, indaba esike sathi sisungula sakhuluma ngayo, indaba yokwahlulelwa. Yes. Verse 35, ngokuba ngangilambile, langinika ulutho oludliwayo, ngangomile, langipha okunathwayo, ngangiyisihambi, langingenisa. Right, singama khona phana. Usiyafika kuvesi ngu-40, singayibala ngemakhaya. Indaba leyi yokusizwa kwalabo abasebuhlungwini, kuyini esikutholayo ku-community yethu, kumphakathi esiphila kiyo? Bakhona yini abasebuhlungwini? Kuyini okwenzakalayo? Singabafinyelela ngayiphi indlela? Kulombuzo lapha abawulethayo, ungayifunda leyi ivesi, especially kuvesi 37, uthi abalungileyo bazamphendula bathi, "Nkosi, sakubona nini ulambile?" Esingakuncedisana lapha ukuthi anti sithe sisungula sathi likwenzile kwabancinyane balaba, likwenzile lakimi, nguJesu lo. So ngezinye indlela nxa sibona abantu behamba bengama-street kids nasibahleka, ngezinye indlela uJesu, nxa thina singabanakekelanga, uJesu akathokozi ngalokho. So nxa sibona umuntu ebuya kuwe elohlupho, ungakhangeli uhlupho lwakhe ucabanga ukuthi kalusoze lukuvelele, ngoba sisemhlabeni wezehlakalo. Kuyakumele ukuthi lubuye ugqoke isicathulo sike sakuthinta, uzwisise ukuthi kuyini okumenze wabuya kuwe. Indingeko lezi siyazibona yini? Zikhona vele yini? Bakhona abaswelayo, bakhona abahambaze, bakhona abasezinhlungwini yini kumphakathi wethu? Bakhona izindingeko vele. Umhlaba lo singawunanzelela vele ngumhlaba wezinhlungu. Mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe leli bayethi umhlaba vele kuyahlaba, ngoba kukhona yebo ukuthokoza, kodwa kukalutshwane. Okwandileyo ubuhlungu lokuhlupheka. Okunye engikutholayo ukuthi kuyadingakala ukuthi thina njengamaKrestu sinanzelele indingeko eyiyo sibili ehlupha umuntu, ngoba kwesinye isikhathi nangengqondo yethu siyazitshela sithi, ah, ngize ngikhumbule omunye umuntu uthi khona, mina vele angikwazi umntwana lo ufunani, ngimphile isepa ngiyamnika, ibus fare ngiyamnika, ukudla ngiyathenga, konke kukhona endlini, kanti kacoleki, kathabiseki, hlale ezizondile. Indingeko ayisiyo izinto ezibambekayo kodwa mbe ukudla kodwa. So kuqakathekile ukuthi khona sizwisise ukuthi khona le emotional, angithi umuntu udangele, mhlawumbe udlula phakathi kobunzima. Kulama-abuses amaningi, umuntu uyabe abusiwe, singamfinyeleli. Singamfinyeleli. Ngize ngikhumbule nxade sikhuluma ngabangani lapha, uyakwazi ukuthi khona kulabanye abangani uthole bengabangani sibili, uzothiwa khona omnye umngane uze wafika esigabeni sokuthi athathe impilo yakhe azibophele, afe. Singakunanzeleli. Kodwa ube njani? Ube labangani, kutsho ukuthi Uzuthi kukhona sasilaye, sixoxa laye. Sifakaze. Sakukhutha And usho kahle, elder, sifakaze ukuthi besixoxa laye sibili. Eish, ngade ngikwazi ucabanga so omunye abesethinta ethi, kodwa yena insuku lezi bengani vele asenguye wasusenzani. So asibe nomlando nalo ukuthi khona nxa usubona ongayisikho, ongana uhambi kahle, umuntu omjayele xoxa, umbone kasaxoxi, zibuze ukuthi kanti kwenzakalani ukuze uzakufinyelela. Bengifisa ukuthi imishini kaJesu leyi, Thumo lolu. Okay, uthumo lolu lukaJesu bekufanele kube yilo uthumo esilalo. Uyakwazi ukuthi uJesu ebuya lapha wayezokhulula bonke ababotshwe ngamandla kaSathane, kumbe balamadimoni, kumbe banjani, wayezokhupha amandla kaSathane emuntwini. Bekumele kube yiwo umthwalo wethu. And ungananzelela, uJesu wabuya lapha wayekwazi lokuthi uzakwaliwa, uyayibona indaba, kodwa kazange akhethe muntu. Thina ethu lathi bekumele si-attend inhlupho zabantu singela ma-strings attached. Kwesinye isikhathi uJesu uthe sibizele abantu ekuphileni, kodwa kwesinye isikhathi injongo yethu yokubasiza isisibambi, ngoba singasiza nxa bengaphendukanga sesibatshiya. Uyakuzwa enzama ukukuletha ukuthi uJesu wabuya wafela abantu engaweyanga ukuthi bazakwenzani ngakho. So thina kasi, kodwa weza ngoba silendingeko. So lathi abantu asibapheni. Sifinye indingeko zabo ngoba balendingeko, singasabali ukuthi bazakwenzani ngakho. Omunye zothi alwa sesimtshiyile kaphenduki kumbe kunjani. So uNkulunkulu kasisize sikwenze konke ngozwelo. Mandlo, ungakakhulumi, asihlanganise ndokho. Yeah, sure. Ukuze kuhambe kuhle. UJohn ngu-15 verse ngu-13, akuyibali. John 15 verse 13, ngibambile lapha. Uthi yena osibhalela, kakho olothando olukhulu kulaye onikela ukuphila kwakhe kubangane bakhe. Right, Mandlo, asirespondeni, vele kuyahambelana ngalokhu abesikhuluma ngakho. Uthando olukhulu kangaka, angithi phela simele sikuveze sithi sacrificial love kuyini esikufundayo esimele siku-apply nxa sisenza iministry ehambelana ndayena leyana ekulukhu eka-4 esibalileyo? Yes. Ngikhangela umfanekiso okhulunywa nguJesu kuviki eliphelileyo nxa ekhuluma ngesazi umlayo lesiyana. Kunjalo. Kuthiwa sasivele sizomlinga. Kunjalo. Kodwa uJesu ekubona khona lokhu akuzange kumkhathaze, ngoba yena ayekufuna ukuthi amwinele kusindiswa, yikho ayekukhangele amzuzele esindisweni. So ngicabanga ukuthi khona ade kuthinta usipo laphana ukuthi thina kasingabi lama-condition. Thina i-condition ethi one yikuthi abantu siyabathanda, sifisa ukubana bathole usindiso, lokuthi uthumo lwelo asilo lwethu, ngolukaNkulunkulu. Thina siphutshisa uthumo lukaNkulunkulu. Ngakho asithi kumele sijaje mbe sithi lapha sokuthe indaba ebuya esithi ngalolu hlobo. Thina okwethu ukuthi sifeze uthumo lunjengoba lunjalo. Kakhulu. Sikufaka njani? Thank you so much. Indaba leyi yokudela impilo zethu, sizidelela abanye abantu, sisurrender impilo zethu kwabanye abantu, singaku-applya njani? Asithi so, Elder Maforo, umuntu sefikile kathesi, sisechechi, sesibaningi, yakunanzelele umuntu efika uyamthola ukuthi sekuginqile, umbona ukuthi umuntu lo ulambile. Esiyoneni balesengileyo ukuthi ukhama igasho kunosazisanokuthi uthola abantu bamkhangele nje umuntu, kodwa ngapha ulambile. First thing kumnika ukudla, lixoxe laye. After that yena uzavula okusenhliziyweni yakhe. Yikho uJesu ayekwenza la, ngoba ukuzilethela indingeko ukuthi ngenxa yomngane yikuthi wena konke olakho. Phela siyakwazi indingeko ziningi, aziphele vele. Indingeko yakuqala kunanzelela ukuthi umuntu lo kambe engabe lapha asuke khona udlile. Hayi, kodwa Isikhathi Mapho simfake kuqala. Yes, sorry, Maphoro, ukuthi asimuphi ukudla sikucupha edishini. Ngiyakusacrifice. Ukuthi uJesu iheaven yanika konke. Kunjalo. Yazi emtha, so kutsho ukuthi mhlobo nxa sithanda abantu njengendlela uJesu asithande ngayo, sitsho ukuthi akungabi yimi ngingangadli sokusela umgani wami, ungafika isihambi ngisipha lowo mgani, ngingazicabangeli mina. Nxa kule last impuphu esendlini kodwa kulo mntwana odinga ukuthi ayenzele iporridge, mina labantu abami singasasi. So yikuthi akungabi yimi. Uthanda uJesu olwamsusa ezulwini yilo bekumele ukuthi ngabe siyathwayelana ukuthi hayi, ngile mpuphu esikwana iviki kumbe ephutshisa inyanga. Hayi, asoze ube la ephutshisa inyanga umakhelwane engadlako kwanamuhla. Khonapho futhi simhlanga nxa uthinta siya kuDisemba kunje, sezilungiswa izimali zamaholiday, izachithwa imali ngiyakutshela, kumbe ngingathi izachithwa anti uhlelo lwabo. Sesingathi njengemuli sivumelana ukuthi hayi, li-holiday sizakuchitha mhlawumbe endaweni le egcina abantwana abazintandane, njalo sizakuba lekhisimusi labo, sathenga ikhekhe, bantu abamasambeni lapha. Anti usacrifice utshiyileni iholiday waya lapha. Kuningi esingakusacrifice vele. Okunye mina engicabanga ukuthi sokuyi-luxury kulabanye abantu abaswele ngitsho sona isitshwala. So, Indaba eqakathekileyo mandlo elethayo yikuthi sisacrifice, wena uzincitsha ama-benefits la ukuze omunye njani aphile. Azuze, yes. Angithi be yilo uthando khona lokho esakwenzelwa nguJesu. Ake sifundeni ukukwenza, zihlobo ezithandekayo. Impilo esesiphila kiyo inzima kakhulu. Kugcwele abantu abasigqagqele lapha, abantu abalendingeko. Iningi lethu indlebe sizivalile, amehlo siwavalile, asiboni okwenzakalayo. Inkuthazo yanamhlanje yikuthi ake nisivule amehlo, ake nisiphaphameni, sibone okwenzakalayo. Uzatsho uconclude lapho Maphosa, amazwi akho okugcina, ulandele Mandlo, bese siphetha. Babukeli labalaleli, nxa uThixo esithuma lo umsebenzi, inhloso yakhe yikuthi sikwenze ebantwini bonke, singabandlululi. Nxa abantu bephakathi kwezinhlupho, kasibagijimiseni kuJesu, singabalethe ebantwini. Okwabantu kuyaphela, kuya-expire. Sengavuka umuntu omthembileyo yena lwana ohambise kuye umuntu evuke efile. So umsebenzi esiwuphiweyo thina ngokuba isibusiso kwabanye abantu. Siyabonga. Babukeli labalaleli lathi sonke silaleleyo. UJesu weza ukuzodiliza imiduli yonke. Makungabi khona ungasehlukanisa kusenze sehluleke ukubana sisizane njengabantu. Kungumthandazo wami njalo kuyisifiso sami ukuthi lami ngisahamba uNkulunkulu enika amathuba ngithi do my best, ngenze ingxenye yami ngifinyelele abalezindingeko. Right, njengoba setshile uMandlowa, sifinyelela abalendingeko. Indingeko zikhona, kazipheli. I-bias kumbe lapho abantu esibakhangele kakhulu ngabantu ayiziphepheli, abaswelayo, abangafani lathi, izihambi, izihlobo ezithandekayo. Ake uhlale phansi ubadinge deliberately ku-community yona le, ube lelihlo elibanzi, kuzasenzela kahle. Nanku esikucelayo ukuthi sikwenze kulona leli viki nxa siyabe lokho sifunda. Ake sifunde abanye abantu abangasimaKrestu abahlala elizweni lethu, sibadinge laba bantu bese sibona ukuthi singabasiza ngayiphi indlela. Okwesibili, ake udinge omunye umuntu ubusubalista laba bantu, uqalise ukubakhulekela ukuthi uNkulunkulu abazwe, uNkulunkulu afinyelele lendingeko zabo. Zwanini izihlobo ezithandekayo, kule ikhotha asifuni ukuphonga uphelela ekuxoxeni, sifuna ukuthi siyekwenza lokhu. Asikuthatheni serious, siyebakhulekela ukuthi uNkulunkulu afinyelele indingeko zabo, kumbe omunye umuntu avuse umuntu ongabafinyelela. Omunye lo wena ngokwenzayo ngoba useduzane kwakho, angithi be ufinyelele, u-attende indingeko zaye nalowo muntu. Umlimi olomusa angani angasenzela kahle, siqhubeke silokho sitatitsha. Leli thuba ngizakulinikeza kumhlobo atsho laye amazwi akhe okugcina abe sesikhulekele. Siyabonga. Engikuzwisisayo, babukeli labalaleli, yikuthi konke lokhu singeke sikwenze ngawethu amandla. Kudinga inhliziyo ezintsha eziguqulwe ngamandla kaNkulunkulu, ingqondo yayikuKristu yokungazikhathaleli kodwa ekhathalela abanye abantu, yingqondo esiyidingayo, njengoba uPhilippians chapter 2 verse 14 lo 15 besithi. So uNkulunkulu, sorry, verse 4 lo 5. So uNkulunkulu kasisize, bathandekayo, siyikhalele ingqondo enjalo. Konke okunye sixoxa ukuthi kufanele kwenziwe, kuyakwenziwa ngomoya kaNkulunkulu. Otherwise singakwenza khona umoya kaNkulunkulu ungekho kithi, hayi, kuzawukoma kungabi le impact. So uMlimu kasisize, asicimezeni sikhulekenini. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, siyakubonga ngalona leli thuba. Siyabonga isifundo sosilethe kithi njengabantu abakho. Siyasilela kakhulu ekuvezeni uthando lwakho kulabo abalendingeko. Siyavuma ukwehluleka kwethu, sicela usisize, usinike inhliziyo kaJesu eyokusacrifice, eyokudela konke, eyokungazikhathaleli leyokukhathalela abanye abantu. Vuma sithwalelane imithwalo, sivule amehlo ukubona zonke indingeko ezikhona, ubususinika amandla okuzifinyelela sizigcwalise. Bonke abantu bangabakho, beswele benjalo belendingeko, wonke umuntu ulothando lonakekelo olufananayo. Sicela usinike wona lo mthwalo, sikusebenzele uzufike masinyane nxa uzathatha abangcwele. Sicela ukuba khona embusweni ngoJesu, siyabonga, amen. Amen.